Keren banget loh, bangga banget aku. Komposer kita. Tadi tuh jadi kan Om Holly. Ayo coba Om Holly. Mohon maaf, mohon maaf. haganupan bapa, inang, sonai homa niombah nami na maposo. Syalom homa hubani ganup huria ni Tuhan, na mandihuti acara ibadahta on bani live streaming. Tugah-tugah banta ai ma na parlobei, totap ma hita patuhi protokol kesehatan, selama mandoding, masker tetap digunakan. Na berikutni, HP harap di-silent. Ya Tuhanku, tak putus aku heran melihat ciptaan-Mu yang besar. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Ya Tuhanku, apabila kurenungkan pemberian-Mu dalam Penebus, ku tertegun bagiku dicurahkan oleh Putra-Mu darah-Nya kudus. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Pada hari ini, dengan penuh sukacita, kita akan memasuki ibadah perayaan Natal untuk memperingati hari kelahiran Tuhan kita, Yesus Kristus. Oleh karena itu, saudara, marilah kita mempersiapkan diri di hadapan Tuhan dan membuka hati untuk ibadah pada saat ini. Sebelum ibadah dimulai, mari kita bersaat teduh. Amin. Mari kita mempersiapkan hati kita dengan penuh sukacita, karena Tuhan Yesus telah memberikan keselamatan bagi kita dengan lahirnya Sang Juru Selamat Immanuel. Mari kita bangkit berdiri, kita sambut barisan prosesi dengan menyanyikan lagu Haleluya nomor 32 ayat 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai domma tubuh banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampei bani abarani do panggomgomion, anjaha ibahen do goranni Paruhur Halongangun, Naibata Parkuasa, Bapa sadokah ni dokahni, Raja Damei. Halani ai, dodingkon hita ma pamujion hubani Naibata, na dob mambere panondang banta. Paondos hita ma pamujion hubani Naibata, marhitei Haleluya nomor 316 ayat 2. Ganup dunia on marsangap Tuhan i. Ganup mamuji Tuhan i pakon ganup tinompa ni, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan i. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, halani banggal ni idop ni uhurMu hubaen nami. Domma ilayak-layakkon Ham hubaen nami AnakMu na sasada in, paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Lambin patandahon Ham ma diriMu hubaen nami, ase iparuhuri hanami mangkatahon tarima kasih pakon mamuji Ham humbani gok ni uhur nami. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 41, ayat 1 das hubani 2. Bani panorang ibadah Natal partubuh ni Tuhan Jesus on, tangihon hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen bindu 98, ayat 1 das hubani ayat 9. Ojur-ojur mangalopkon Jahowa Sipaluah in. Sada Psalm, dodingkon nasiam ma sada doding na bayu bani Jahowa. Ai Ia do sibahen halongangan, tangan siamunni do na mangurupisi. Sonai age botohonni na mapansing i. Domma ipabotohkon Jahowa hatuahonni, i lobei ni bangsa-bangsa ipatalar do hapintoronni. Idingat do idop ni uhurni ampa hasintongonni bani ginompar ni Israel. Ganup ujung ni tanoh on mangidah haluahon na humbani Naibatanta. Olopkon ma Jahowa, ale sab tanoh on, marmogah-mogah ma, marsurak anjaha mandoding ma nasiam. Puji ma Jahowa marhasoman husapi. Marhasoman husapi ma ampa doding na gomos. Marhasoman tarumpit pakon sora ni tanduk. Marsurak ma i lobei ni Raja Jahowa. Mardorom ma laut pakon sagala isini. Sonai dunia on ampa mangiankonsi. Martopap-topap ma bah mardalan. Marolop-olop ma raprap sagala dolok. I lobei ni Jahowa, ai roh do Ia laho manguhum tanoh on. Uhumonni do dunia on marhitei hapintoron ampa sagala bangsa marhitei hasintonganni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marembagaskonsi. Amen. Mandoding use hita Haleluya nomor 37, ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata simada kuasa, bona ni na dear. Roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon haganup dosa pakon panlanggarannami. Dear do itompa Ham ganup na dongin, tapi maseda do ibahen hanami, halani lang idalankon hanami parentahmu, laho manramotkon pakon manjaga hinadear ni haganupan in. Maidop ma Tuhan mangidah nami. Sirsir anjaha sungkup do ibahen Ham, ganup na porlu bani jolma in. Tapi jajat na hurang do lalap iahapkon jolma in. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, Tuhan. Tongon lang adong na hurang na ipasirsir Naibata bani goluh on. Sungkup do ibere Ham haganup. Tapi halani keegoisan pakon hasurakan nami, gabe jajat na hurang do iahapkon hanami. Pitah bai dirini bei do mansari jolma in. Kawan seng itatap be. Ai mase tubuh gijang ni uhur. Latei pakon domdom. Halani ai holong ma ateimu, Tuhan. Sasap Ham ma dosa nami in, marhitei holongmu na so tardodo in. Panondangon ma patidakon na songgar iidah ta in. Halani ai sai hagoluhkon sonang in bai tonduymi. Ai do hasonangan in, age pe hansur na dong in. Itompa Ham do hanami jolma usih songon rupamu, tapi maseda do in marhitei na lang marsihaholongan, marsihorhormatan, marsijaloan bapa pakon inang, niombah pakon orang tua, sonai homa samah hanami jolma. Holong ma Ham, Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup hanami on. Halani in sai marsinondang mambahen haporsayaon in, padear janah sai patorang uhurmu ge parlahoumu. Tanda marparayakan do hubani panondang in na roh. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anjaha mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Amen. Hundul ma huria. Duduk kita. Mandoding ma hita humbani Kidung Jemaat nomor 99, ayat 1 dan 2, sanggah mandoding, masuk ma na mambacahon refleksi. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, tahun 2020 dapat dikatakan sebagai tahun yang bersejarah, bukan hanya di negeri Indonesia, tetapi hampir di seluruh penjuru dunia. Virus corona telah menguasai dunia dan mengacaukan kehidupan manusia, baik dari segi ekonomi, dunia usaha, transportasi, kesehatan, pendidikan, bahkan keagamaan dengan peribadahan-peribadahannya. Berbulan-bulan kabar baik itu yang Ibu tunggu. Sebab bukan hanya karena kebosanan berdiam di rumah yang menjadi alasan. Tidak sedikit orang juga kehilangan pekerjaan, tidak bisa menjalankan usahanya, bahkan terserang penyakit lain yang ditimbulkan karena situasi yang membuat stres dan depresi. Semua orang menunggu adanya kabar baik bahwa situasi sudah aman dan kembali normal. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, mari kita simak seruan Yesaya kepada bangsa Israel yang sedang berada di Babel, negeri pembuangan. Saat itu bangsa Israel sedang sangat mengharapkan pembebasan untuk kembali ke Yerusalem. Yesaya menyerukan, betapa indahnya kelihatan dari puncak bukit-bukit kedatangan pembawa berita yang mengabarkan berita damai dan memberitakan kabar baik, yang mengabarkan berita selamat dan berkata kepada Sion, "Allahmu itu Raja, dengarlah suara orang-orang yang mengawal engkau. Mereka bersama-sama bersorak-sorai, sebab dengan mata kepala sendiri mereka melihat bagaimana Tuhan kembali ke Sion." Bergembiralah, bersorak-sorailah bersama-sama, hai reruntuhan Yerusalem. Sebab Tuhan telah menghibur umat-Nya, telah menebus Yerusalem. Tuhan telah menunjukkan tangan-Nya yang kudus di depan mata semua bangsa. Maka segala ujung bumi melihat keselamatan yang dari Allah kita. Semua orang menantikan pembawa berita damai, kabar baik, dan berita selamat. Ketika pembawa kabar baik itu datang, maka banyak orang akan mengawalnya dengan bersorak-sorai. Ketika berita damai dan kabar baik itu disampaikan, maka semua orang akan bersukacita. Kabar baik yang disampaikan Yesaya adalah Allah itu Raja, yang artinya bahwa Allah yang berkuasa untuk memerintah atas Israel sebagai Raja. Allah itu Raja. Menjadi kabar baik bahwa Allah yang berkuasa atas hidup umat, bukan virus atau apapun. Inilah yang menjadi penghiburan bagi umat Tuhan. Untuk itulah pemazmur mengajak kita menyambut kabar baik itu dengan menyanyikan nyanyian baru, dengan sorak-sorai, dengan gembira, dengan gambus dan kecapi, sebab keselamatan telah dinyatakan oleh Tuhan. Pemazmur mengajak kita untuk menyambut pekerjaan Allah atas keselamatan yang diberikan kepada kita dengan suasana yang dipenuhi dengan sukacita yang melimpah. Allah adalah Raja, Ia berkuasa atas kita. Allah tidak hanya berfirman, tapi Ia pasti akan mewujudnyatakan firman-Nya sebagai berita damai, kabar baik, dan selamat. Hari Natal, yang kita sambut dengan sorak-sorai dan nyanyian pujian bagi kemuliaan-Nya, mengingatkan kita bahwa kita juga diutus sebagai pembawa berita damai, kabar baik, dan selamat. Amin. Mari kita sama-sama bangkit berdiri. Kita percaya akan adanya kekuatan Tuhan dan mujizat-Nya. Kita naikkan lagu pujian Natal dari Nyanyian Kidung Baru nomor 59, ayat 1, 2, dan 6. Sanggah mandoding on, mulak ma na mambacahon refleksi. Di malam gelap sunyi senyap, nyanyian malam menggetarkan. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pargit, bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon ni sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara khusus, na parlobei ai ma mambasa surat tongosan, na paduahon pemberian tanda kasih humbani Badan Diakonia Sosial, na patoluhon pemberian dana kasih humbani huria na iondoskon bani PHMJ, na patoluhon ai ma tonggo syafaat. Tonah pimpinan Sinode GKPS. Pematang Siantar, 25 Desember 2020. Nomor 626 garis miring 3 garis datar PP garis miring 2020. Hal Tonah Natal Pimpinan Sinode GKPS 2020. Na hinaholongan ganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni be. Padashonon nami ma salam Natal hubani nasiam ibagas habanggalon ni goran ni Tuhanta Jesus Kristus, na tongtong mamasu-masu pakon mangkasomani ampa marramotkon hita mandompakkon sagala na masa. Martarima kasih do hanami hubani Tuhan mardingat haporsayaon, hasabaron pakon hinsah ni uhur nasiam, mandompakkon bulan-bulan na borat binahen ni pandemi COVID-19 na mambahen hita maningon mangulaki use, mamingkirhon pakon mambayu pargoluhan pakon horja pangadangion ni kurianta. Nuan, domma jumpah use banta ari pesta partubuh ni Tuhanta Jesus Sipaluah hita. Domu hunjin, roh do hanami manjumpahkon nasiam marhitei surat tonah parmahanion nami, laho patotapkon uhur nasiam mandalani pargoluhan on. Sada. Natal ai ma peristiwa na mamboan malas ni uhur banggal bani dunia on. Halani ai, aha pe na idompakkon hita bani panorang on, maningon do malas ni uhur na humbani Tuhan ai tongtong na manggomgomi hadirionta. Naibata domma roh hu tongah-tongah ni pargoluhanta, janah manohu hita marhitei Tuhan Jesus Kristus. Ase ulang ma paturut hita situasi na binoan ni COVID-19 on mantaluhon hita, tapi totap ma hita pabulatkon pangkawah na masa sonai, pabulatkon pangkawahta hubani Kristus Sipaluah in. Pangkasomanion ni Kristus banta lang boi iolati atap aha pe. Barang binahen ni na masa sonai age hamaholon ampa paruntolon i tanoh on. Domu hunjin, Natal sihol do mambere hagogohon hubanta, ase totap marpangarapan ampa martenger ni uhur janah marondos hubani Kristus na tongtong mangkasomani, janah hadir riap pakon hita bani ganup panorang, atap pe Immanuel. Dua, dob iromei piga-piga bulan halani pandemi COVID-19, domma saut mardalan sidang Sinode Bolon GKPS na pa-44-hon bani tanggal 18 das hubani 22 November na salpu secara virtual. Domma saut terpilih pimpinan sinode pakon majelis Sinode GKPS periode 2020-2025. Age pe sidang Sinode Bolon santorop on maningon iromei, sonai homa piga-piga horja pangidangion na lang boi ihorjahon songon na somal. Tapi lang halani ai gabe langlang pardomuanta pakon Tuhanta. Riap pakon Tuhan, boi do ibolus hita haganup na borat in das hubani pesta Natal sadari on. Bani haganupan ai, talup do hita marmalas ni uhur ampa martarima kasih hubani Tuhan halani pangkasomanion-Ni hubanta. Tolu, hadameion tongtong do mamorluhon hasadaon. Halani ai Natal na mamestahon hadameion i tongah-tongah ni hajolmaon, dihut do homa mandilohon hasadaon i tongah-tongahta. Ase sihol ma ganupan hita gabe siboan hasadaon i tongah-tongah ni keluarga, kuria, masyarakat, sonai age bangsa pakon negaranta. Ihasiholhon Kristus do ase sada hita songon Ia na sada pakon Tuhan Naibata Bapanta in. Selamat Natal ma hubani nasiam, janah idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma manggoki uhur nasiam marhasoman malas ni uhur bani Natal on, sonai bani ganup panorang. Selamat Natal ma hubani nasiam. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal. Sonai ma, terima kasih. Sonari das ma hita hubani penyerahan bingkisan hubani piga-piga jemaat. Dalam kondisi normal, somalni iontang hita do sidea hu gereja on, tapi halani ibagas pandemi COVID-19 ope hita, ase holi pengurus sektor ma na gabe perwakilan. Jadi sonari iontang hanami ma nasiam pengurus diakonia, ase roh ma nasiam hu lobei on. Salom ma banta haganupan. Nasiam na maribadah i rumah, salom ma banta juga haganupan. Selamat Hari Natal ma hubanta haganupan jemaat GKPS Bekasi. Tarpuji ma Tuhan, das sadari on tanggal 25 Desember tahun 2020, boi hita markebaktian di dalam masa pandemi 2020, dari Maret, terlebih saya sendiri masih bisa menikmati Natal di tanggal 25, dan kita mengucap syukur kepada Tuhan bahwa Tuhan tetap melindungi kita di dalam situasi apapun. Na paduahon, sesuai program kerja Badan Diakonia Sosial GKPS Bekasi tahun 2020, ada bantuan hubani niombahta anak yatim pakon piatu, begitu juga anggota jemaat na sakit berkepanjangan. stroke, maupun cuci darah. Program diakonia sosial GKPS BKT setiap tahun tetap kita laksanakan, biarpun tahun 2020 ini tidak ada pesta ulang tahun, tidak ada pengambilan dana, tetapi sesuai pembicaraan kami dengan pimpinan, tetap dijalankan apa yang sudah diputuskan bersama melalui Sinode Jemaat tahun 2020. Na patoluhon, kepada anak-anak kami, kepada keluarga yang menerima bantuan, yaitu anak yatim maupun piatu, atas nama keluarga besar GKPS Bekasi, melalui Badan Diakonia Sosial GKPS Bekasi, mengucapkan selamat Natal buat anak-anak kami yatim piatu. Semoga di dalam nanti pemberian, yaitu beasiswa, tanda kasih ucapan syukur dari jemaat GKPS Bekasi, yaitu sebesar Rp1.800.000. Semoga anak-anak kami, semoga keluarga yang menerima nanti bantuan ini menjadi berkat, menjadi suatu berkat ucapan syukur bahwa semua kita masih dilindungi, masih diberikan kesehatan sampai pada saat ini. Na patoluhon bani nasiam, keluarga nami, keluarga yang sakit berkepanjangan. Sesuai juga keputusan Badan Diakonia Sosial GKPS Bekasi tahun 2020, juga memberikan bingkisan ataupun bantuan sebesar 2 juta rupiah. Adapun nama-nama yang akan kami bacakan. Pertama, anak-anak kami yatim piatu, Grace Linsai Josene boru Situmeang, sektor 1, Gloria Stefani Tarigan, sektor 1, Kesi boru Gurning, sektor 2, Kevin I Gurning, sektor 2, Gabriel Halomoan Situmorang, sektor 3, Elizabeth Gloria Situmorang, sektor 3, Hema Malini, sektor 4, Salomita Lucia Enna Damanik, sektor 5, Angel Veronica Damanik, sektor 5, Michael Sipayung, sektor 6. Data on, on ma humbani nasiam pengurus sektor 1 das hubani sektor 6. Na manjalo bantuan sakit berkepanjangan, na parlobei Inang U Sarimaya boru Munte, sektor 1, Inang Sintua Rintanim boru Purba, sektor 2, Inang Sarmiani boru Sitopu, sektor 2, Inang Nuriati boru Sitio, sektor 2, Inang Elfrida boru Purba, sektor 3, Pemuda Bram Saragi, sektor 4, Bapa Pendeta J.C. Purba, sektor 6, Nyonya Boston Tarigan E boru Rumahorbo, sektor 6, Nyonya Banner Saragi, sektor 6. Totalni onom halak ma tahun on na manjalo bingkisan ataupun selamat Natal dari GKPS, Jemaat GKPS Bekasi melalui Badan Diakonia Sosial GKPS Bekasi. Sesuai parsahapan pakon pimpinan, nasiam pengurus sektor ma na manjalo sekalian membagihon hubani keluarga na yatim piatu maupun na sakit berkepanjangan. Ai ma hubani nami, salinai, hanami Badan Diakonia GKPS Bekasi, mohon maaf Apabila ada pelayanan kekurangan kami di dalam melayani jemaat, terutama di dalam masa pandemi sekarang, tidak pernah lagi kita berkunjung, termasuk pangapohon. Kita berharap tahun 2021 sudah bisa kita normal seperti sedia kala. Jadi ai ma hubannami penyerahan on melalui pimpinanta didampingi Badan Diakonia Sosial GKPS Bekasi. Terima kasih ma hubanta. Salom. Ya, ai ma na humbani Badan Diakonia Sosial, sihol do homa ondoskononta, ai ma na humbani kuria, na orang tuanta na lansia, na mabalu, sonai age homa niombahta na tading maetek. Jadi, ase iondoskon hita ma. Jadi, humbani nasiam pengurus sektor, sektor 1 das hubani sektor 6, iontang hanami ase roh ma nasiam hu lobei on. Terima kasih. Salom ma hubanta haganupan. Sonai age hubani nasiam huria GKPS na beribadah di rumah. Isapa nami hunjon. Salom, selamat Natal ma hubani nasiam haganupan. Huria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Panorang on, sihol ma laho padashononta tanda kasih, bentuk kepedulian daripada jemaat GKPS Bekasi hubani hasomanta. Malas uhur nami, na songon pimpinan harian Majelis GKPS Bekasi, atas kesepakatan kita bani Sinode Jemaat, diputuskan bahwa setiap tahun kita akan melakukan hal yang sama, memberikan tanda kasih hubani sidea. Halani ai, hubani nasiam, orang tua nami, hasoman nami, niombah nami, domma nangkin isobut diakonia sosial, domma isobut sekretaris jemaat nongkan, ai ma lansia, na tading maetek, pakon Naomi. Malas ma homa uhur nasiam atas kepedulian ni huria GKPS hubani nasiam. Huria tetap mendoakan, manonggohon nasiam, ase hari-hari berikutnya yang sakit disembuhkan, yang sedih, yang lemah dikuatkan, sehingga kita ke depan punya pengharapan di dalam Tuhan bahwa kita harus bersukacita. Ipatugah hanami hubani nasiam, anggo pe das on hubani nasiam melalui pengurus sektor, halani situasi kondisi pandemik. Pandemik artinya dunia ini. Ya, COVID-19 on. Kita memang harus membatasi ruang gerak sesuai dengan aturan pemerintah yang dilakukan oleh protokol kesehatan di GKPS Bekasi. Sadia pe holi isi ni amplop on, inang, bapa, malas ma uhur nasiam, tonggohon nasiam, ase huria GKPS Bekasi semakin diberkati Tuhan ke depan, sehingga bisa kita naikkan. Karena semua itu menyesuaikan daripada kemampuan kita. Terlebih bagas tahun on. Riap mambotoh do hita bagaimana perekonomian untuk saat ini. Halani ai seng adong pala peningkatan dari angka yang sebelumnya dengan angka yang sekarang. Malas ma uhur nasiam, otik so sadia na ibere ni huria hubani nasiam, Tuhan ma na manggoki pasu-pasuna. Sonai ma, terima kasih. Mari kita bersatu di dalam doa. Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu ya Tuhan, karena kasih setia Tuhan, penyertaan Tuhan yang begitu besar bagi kami jemaat GKPS Bekasi. Pada siang hari ini kami dapat beribadah merayakan hari kelahiran-Mu, hari Natal, di rumah-Mu yang kudus ini, dan sebagian jemaat Tuhan beribadah secara live streaming dari rumah masing-masing. Kami tetap bersyukur ya Tuhan, walaupun perayaan Natal kami berbeda dari tahun-tahun sebelumnya, kami tidak bisa berkumpul bersama-sama di rumah-Mu yang kudus ini merayakan ibadah Natal kami karena pandemi Covid yang belum berakhir. Tapi kami merasakan kasih setia Tuhan. Kalau kami boleh ada, boleh sehat sampai saat ini, hanya karena pertolongan Tuhan saja. Terpujilah Engkau ya Bapa, karena kasih setia-Mu yang besar bagi kami. Terima kasih ya Tuhan, kalau kami sudah menaikkan lagu pujian kami, tata ibadah kami melalui refleksi liturgi kami merupakan doa-doa permohonan pribadi kami kepada-Mu ya Bapa. Kiranya berkenan di hadapan-Mu Tuhan, menjadi dupa yang harum di hadapan-Mu. Berkati kami semua yang hadir di sini, begitu juga yang beribadah di rumah. Merasakan damai sejahtera dari Tuhan, sukacita Natal boleh ada di hati kami masing-masing. Sebentar juga kami akan mendengarkan firman-Mu yang dibawakan oleh Bapak Pendeta kami, Bapak Pendeta Jules Purba. Urapi hamba-Mu ya Tuhan, perlengkapi dia untuk bisa menaburkan firman Tuhan bagi jemaat Tuhan. Biarlah Roh Kudus juga yang menjagai hati kami boleh menerima firman Tuhan, menjadi rema di dalam kehidupan kami, kami boleh menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Ya Tuhan Bapa yang Maha Pengasih, berkati semua pelayan hari ini, mulai dari altar sampai ke pintu gerbang, tim Satgas Covid. Engkau berikan kesehatan bagi mereka. Biarlah ibadah kami ini boleh berjalan dari awal, pertengahan, hingga akhirnya hanya hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Secara khusus kami berdoa buat panitia Natal yang mempersiapkan ibadah kami dari tanggal 24 kemarin sampai nanti tanggal 1 Januari. Kami mau mendoakan mereka, Tuhan memberkati mereka, berikan kesehatan pikiran dari seluruh panitia untuk boleh tetap mempersiapkan ibadah kami nanti sampai di akhir tahun ini, sampai masuk di tahun 2021. Berkati kami Tuhan, semua jemaat Tuhan. Kami songsong tahun 2021 hanya dengan pertolongan Tuhan saja. Terima kasih ya Bapa. Kurang lebih 10 bulan pandemi Covid melanda dunia ini, Tuhan. Begitu banyak persoalan yang kami hadapi. Begitu banyak kesulitan yang kami hadapi, Tuhan. Ada jemaat Tuhan yang terpapar Covid, dirawat di rumah sakit. Terima kasih Tuhan, karena mereka boleh disembuhkan hanya karena pertolongan Tuhan. Walaupun ada yang harus meninggalkan keluarga yang dikasihi, menghadap Tuhan, pergi untuk selamanya. Tuhan, kami berdoa buat keluarga yang ditinggalkan. Kuatkan mereka ya Bapa. Urapi dengan Roh Kudus-Mu. Teguhkan iman percaya mereka ya Bapa, supaya dapat menerima duka yang dalam ini. Sertai mereka Tuhan di dalam menjalani hidup ke depan hanya dengan pertolongan Tuhan. Jemaat Tuhan berdoa buat mereka. Kiranya penyertaan-Mu senantiasa memberkati inang yang ditinggalkan dan ya, begitu juga dengan keluarga. Ya Tuhan, Bapa yang Maha Pengasih, mungkin juga ada di antara kami, Tuhan, yang bergumul karena persoalan ekonomi, kehilangan mata pencaharian, berkurangnya penghasilan di masa-masa pandemi ini. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati, memberikan kesabaran, tambah-tambahkan kesehatan, kekuatan dalam kehidupan yang sederhana, dalam kehidupan yang sulit. Tetap setia kepada Tuhan, tidak jatuh ke dalam dosa. Bukakan pintu-pintu rejeki di hari-hari yang akan datang, supaya kami senantiasa memuliakan Tuhan di dalam kehidupan kami. Ya Tuhan, Bapa yang Maha Pengasih, kami hanya berserah kepada-Mu, Tuhan. Kami percaya pertolongan Tuhan sajalah yang memampukan kami menjalani kehidupan ini. Kami berdoa juga buat full timer kami di GKPS Bekasi, Bapak Pendeta Jules Purba, Bapak Pendeta Junedi Saragi, Bapak Pendeta Rolandi Situmorang. Tuhan, Engkau berkati mereka di dalam pelayanannya, tambah-tambahkan kekuatan, hikmat, marifat surgawi, perlengkapi mereka ke mana pun melayani, Tuhan, sehingga melalui pelayanan mereka, firman Tuhan dinyatakan, jemaat Tuhan semakin dekat kepada Tuhan. Berkati anak-anak dan keluarganya, senantiasa memperoleh damai sejahtera dari Tuhan. Begitu juga dengan PHMJ, para sintua dan syamas, pengurus seksi, pengurus sektor, guru-guru sekolah minggu, semua tim badan yang ada di GKPS Bekasi. Tuhan perlengkapi senantiasa dalam pelayanan. Berikan semangat yang menyala-nyala, biarlah Roh Allah hidup di dalam hati dan pikiran mereka. Di dalam masa-masa sulit pelayanan ini, mereka tetap boleh menjalankan pelayanannya dengan takut kepada Tuhan. Senantiasa juga keluarga mereka dalam perlindungan Tuhan. Kami mau serahkan semua hamba-hamba-Mu hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Terlebih tim multimedia, ya Tuhan. Di masa-masa pandemi ini, Tuhan, tugas dan tanggung jawab mereka mempunyai peranan yang penting di dalam ibadah kami untuk bisa online ataupun live streaming. Berkati tim multimedia supaya mereka bisa membagi waktu di antara pekerjaan mereka dalam memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari dengan pelayanan. Engkau perlengkapi mereka, Tuhan, tambah-tambahkan kepintaran. Kami bersyukur dengan tim multimedia kami yang boleh melakukan pelayanan melalui ibadah live streaming dengan baik. Terima kasih ya Tuhan, berkati semua alat yang digunakan, begitu juga alat musik, kiranya boleh berkenan menjadi hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Bapa yang Maha Pengasih, kami berdoa buat anak-anak kami, Tuhan, anak-anak jemaat Tuhan di GKPS Bekasi, yang masa balita, berkati pertumbuhannya, tumbuh menjadi anak yang sehat dan cerdas. Berkati orang tuanya untuk bisa membesarkan anaknya di dalam nama Tuhan. Anak-anak kami yang masa pendidikan dari TK sampai perguruan tinggi, Tuhan yang memperlengkapi mereka, tambah-tambahkan kepintaran, tambah-tambahkan roh takut akan Tuhan, mampukan mereka menyesuaikan diri dalam pembelajaran online, ya Tuhan. Mereka boleh menyerap ilmu pengetahuan dari berbagai media. Mereka tidak ketinggalan walaupun pembelajarannya lewat online. Kami mau serahkan anak-anak kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Jauhkan dari kenakalan remaja, jauhkan dari pergaulan bebas, jauhkan dari dampak negatif pengaruh teknologi. Biarlah anak-anak kami hidup di jalan Tuhan, di jalan yang benar. Kelak menjadi generasi bangsa yang berkualitas. Bapa yang baik, kami berdoa buat pemuda-pemudi kami yang mencari pekerjaan. Lawat mereka satu per satu, Tuhan. Berikan kesabaran. Berikan semangat untuk mencari pekerjaan. Setiap usaha yang mereka lakukan, Tuhan berkati. Bukakan pintu kemudahan boleh mendapatkan pekerjaan. Begitu juga pemuda-pemudi kami yang sudah sepantasnya mendapatkan pasangan hidup, Tuhan, Engkaulah yang campur tangan di dalam pergaulan mereka, di dalam kehidupan mereka. Pertemukan, Tuhan, dengan jodoh yang seiman dengan kami yang takut akan Tuhan. Kami berdoa buat Inang Naomi di GKPS Bekasi. Tuhan, lawat Inang Naomi. Berkati mereka, Tuhan, terlebih mungkin Inang Naomi sebagai tulang punggung perekonomian keluarga. Tambah-tambahkan kesehatan, tambah-tambahkan rezeki, boleh mencukupi kebutuhan rumah tangga dengan baik. Kami percaya damai sejahtera Tuhan melingkupi Inang Naomi. Begitu juga dengan orang tua kami lanjut usia. Di masa tua mereka, Tuhan, Engkaulah yang memberkati mereka, menambah-nambahkan sukacita, mereka boleh berbahagia bersama anak dan cucu-cucu mereka. Ya Tuhan, Bapa yang Maha Pengasih, mungkin ada juga jemaat Tuhan yang saat ini sedang sakit. Siapa pun itu, Tuhan, di mana pun mereka berada, yang dirawat di rumah sakit ataupun dirawat di rumah, Tuhan yang campur tangan melalui perawatan boleh menjadi kesembuhan. Setiap obat yang dimakan atau dipakai, makanan yang dikonsumsi boleh menjadi kesehatan dan kesembuhan bagi mereka. Secara khusus kami berdoa buat Inang Eli boru Sinaga, Opung Nadin, yang saat ini sedang sakit dirawat. Tumpangkan tangan-Mu yang kudus, Tuhan, memberkati inang ini, angkat penyakit dari tubuhnya, dia boleh disembuhkan, Tuhan, merasakan damai sejahtera Tuhan terlebih di hari Natal ini. Ya Tuhan, Bapa yang Maha Pengasih, sebagian jemaat Tuhan, ada juga yang sedang mengadakan perjalanan pulang ke kampung ataupun berlibur. Di mana pun mereka berada, Tuhan senantiasa melindungi mereka, berikan sukacita melalui perjalanan mereka. Berkati mereka, Tuhan, sampai boleh kembali ke Bekasi dengan penuh sukacita, tidak kurang satu apa pun. Bapa yang Maha Pengasih, selama tahun pandemi ini, mungkin sebagian program-program gereja tidak dilakukan seperti tahun-tahun sebelumnya. Kiranya Tuhanlah yang menyempurnakan di hati jemaat kami, di hati jemaat semuanya, Tuhan, boleh disempurnakan, Tuhan. Yang terpenting ibadah kami, Tuhan, hati kami boleh melekat dekat kepada Tuhan. Kami boleh tetap setia, Tuhan, menyerahkan kehidupan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kiranya di tahun 2021 kami boleh menjalankan program di gereja ini lebih baik lagi. Biarlah virus yang sudah ditemukan, biarlah vaksin yang sudah ditemukan untuk virus COVID-19 ini boleh benar-benar boleh dipakai untuk masyarakat nanti, sehingga kami memiliki kekebalan tubuh, kami boleh kembali normal berinteraksi satu sama lain. Itu doa pengharapan kami, ya Bapa. Tuhan Bapa yang Maha Pengasih, kami berdoa untuk bangsa dan negara kami. Tuhan, lawat bangsa kami, Tuhan, dari Sabang sampai Merauke. Turunkan hujan keselamatan bagi bangsa kami, persatuan dan kesatuan boleh terjadi di negara kami ini, ya Bapa. Terlebih pemimpin bangsa kami, Bapak Presiden Joko Widodo, Tuhan, Engkau berkati dia. Berikan kesehatan, berikan kekuatan, hikmat marifat surgawi, supaya dalam menjalankan tugas dan tanggung jawabnya, senantiasa diperlengkapi Tuhan, jujur, adil, bijaksana. Bahkan semua jajarannya, Tuhan, boleh melakukan hal yang sama, dari pemerintahan tertinggi sampai terendah, senantiasa bertanggung jawab sehingga bangsa kami ini ke depan boleh semakin makmur, semakin sejahtera. Itu doa pengharapan kami. Kami serahkan bangsa kami ke dalam tangan pengasihan-Mu, terlebih kami kaum minoritas, Tuhan, umat Kristiani. Berkati gereja-gereja di mana pun boleh melayani jemaat bersukacita. Tidak ada ketakutan, jauh dari rasa takut dan cemas melakukan ibadah. Dengan pertolongan Tuhan kami percaya itu boleh terjadi bagi kami umat-Mu yang setia. Terima kasih ya Tuhan. Sungguh banyak permohonan kami. Kami percaya kehendak Tuhanlah yang jadi bagi kami. Itu yang kami yakini. Sebelumnya Tuhan, kami mohon ampun atas setiap dosa pelanggaran kami. Kami sering jatuh ke dalam dosa Tuhan karena keinginan daging kami. Kuduskan kami ya Bapa, ampuni kami atas setiap dosa pelanggaran kami. Terpujilah Engkau ya Bapa, inilah doa permohonan kami yang kami sampaikan di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Mandoding hita Haleluya nomor 313, ayat 1 pakon 2. Bapa inang na maposo, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, sihol hita mambogei hata ni Tuhanta bani Natalta sadari on, na gabe rigapan panondang bani paruhuranta, bani na manlangkahkon langkahta dalam kondisi kita saat ini, ase pasirsir hita ma uhur pakon pingkiranta, sonai age haganup orang tua nami na mandihuti kebaktian on hun rumahta bei marhiteihon live streaming. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Selamat Natal ma hubanta haganupan. Masih songon na anget. Kepanasan. Selamat Natal ma hubanta haganupan. Ya, selamat Natal homani Ihatahon hanami hubani nasiam orang tua nami tene. Baik ai bapa inang na maposo mungkin ada sekolah minggu yang mengikuti ibadah Natal ini, halani protokoler kesehatan lang boi i gereja on hita ganupan. Jadi hun rumahta bei ma hita dihut beribadah, dan kami rasa itu tidak mengurangi makna dan nilai ibadah kita, ibadah Natalta tene. Jadi salom ma homa hubani nasiam, selamat Natal, sai Tuhan ma tongtong mangkasomani, manramotkon hita bani situasinta sondahan on. Hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani perayaan Natalta ai ma sadari on, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, ibuat do humbani Padan na Baru tene, ai ma Heber bindu 1, atau kalau dalam bahasa Indonesia Ibrani. Heber Ibrani. Heber bindu 1, mamungkah ayat 1 ronsi das hubani ayat 4. Salinari nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani kebaktian Natalta, ai ma humbani Heber bindu 1 mamungkah humbani ayat 1 ronsi das hubani ayat 4 tene. Jadi ayapkon hanami jenges do ase riap kita membaca kebenaran firman secara responsoria, secara margantih-gantihan, hanami ayat na parlobei, nasiam haganupan orang tua nami age na i rumah, ayat na paduahon atap ayat na genap. Sonai ma hita margantih-gantih ayat 1 das hubani ayat 4, ase pungkah kita ma. Gati anjaha bagei do sapari dalan ni Naibata, mamparsahapkon ompungta marhitei nabi-nabi in. Sinalsal ni hasangaponni ampa usihan ni hadirionni do Ia. Anjaha Ia do na manatang haganup na adong in marhitei hataNi na marhagogohon in. Dob iadongkon haborsihon humbani sagala dousa, laho do Ia hundul hu siamun ni hamuliaon in, na i babou ai. Ia, tarima kasih ma hubanta haganupan. Sahali nari, selamat Natal ma banta haganupan. Ia, nasiam bapa inang, na maposo nai age orang tua nami na mandihuti ibadah on marhiteihon live streaming, aha do pesan Natal na sihol ipatugah hubanta dalam situasi kita saat ini? Aha do hata ni Tuhan na sihol ipaondos hubanta, nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, dalam situasi kita saat ini? Kan ai do ge. Naha do hata ni Tuhan na sihol ipaondos hubanta Dalam situasi kita yang saat ini, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, anggo ipardiatei hita apa yang disampaikan oleh kebenaran firman, kalau kami teliti juga bagaimana konteks Heber pada zamannya, bagaimana konteks kita pada saat ini, nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hampir adong persamaan tene. On ma na ididah hita anggo igali surat Heber on secara keseluruhan, pakon bagaimana keadaan kita konteks sekarang ini, nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, hampir ada persamaan. Adong pergumulan-pergumulan yang sama yang kita hadapi, baik konteks Heber, nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, begitu juga konteks kita pada saat ini. Anggo tonggor hita konteks Heber, hita ganup na hinarga ni Tuhan, mereka juga mengalami pergumulan-pergumulan yang sangat mempengaruhi kehidupan mereka, yang membuat mereka merasa tercekam, yang membuat mereka merasa tidak nyaman di dalam kehidupan ini, yang membuat mereka mabiar keluar, malangkah. Halani aha? Nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, ai ma halani halak na porsaya bani konteks Heber on adalah orang-orang Jahudi yang telah percaya kepada Kristus dari latar belakang Jahudi, dan mereka dibenci oleh sahabat-sahabatnya orang Jahudi yang masih Jahudi, dan mereka yang ada di sekitar pemerintahan pada waktu itu, mereka juga didera dengan begitu kerasnya. Kan ai ma ge. On ma pergumulan sidea. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, halak na porsaya bani konteks Heber on pe bani perjalanan kehidupanni merasa lang nyaman tene. Merasa kiri kanan bahat hamaholon na maningon idompakkon sidea. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo itonggor hita bani konteksta on, domma isobut inang sipartonggo nongkon ai marhitehon doa syafaat. Hampir ma lebih kurang 8 bulan. Kita juga, Bapak Ibu Saudara, mengalami pergumulan yang amat luar biasa tene. Situasi hidup yang berbeda dari yang kita alami selama ini. Anggo sonari on, iahapkon hanami bahwa nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, curiga do hita age mangidah ise pe. Kan ai do ge. Anggo hinan palkosi jumpah, lang jumpah 2 bulan, iyoh, marrohopan mon. Eda nini, sonari on curiga. Jangan-jangan dia membawa na sada ai. Kan ai do ge, ai mase anggo jumpah pe pakon hasomanta, lang gok malas ni uhur. Anggo hanami pe lang pala hu huta nini do, anggo hinan roh nasiam do nini, on lang pala hu huta. Halani anggo roh pe hu huta lang adong tegur sapa. Ada rasa curiga. Lang be enak, lang be nyaman. Songon hita pe, kan ai do ge. Bandingkon nasiam ge sanggah bulan 3 hu Januari. Anggo ijin jumpah ni, kos-kos, horas. Sonari on, ya, apa kabar? Padaoh-daoh. Halani aha? Adong unsur curiga antara satu dengan yang lain. Jangan-jangan dia juga membawa. Jangan-jangan dia di sana, atau nanti aku yang menyebarkan. Kan ai do ge. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, situasita sonari on, lang nyaman hita on. Ada perasaan tidak nyaman, ijolom sesuatu lang nyaman. Ijalo sesuatu humbani halak lang nyaman. Manjalo pasu-pasu pe diri humbani halak, misalni, lang nyaman. Ulang-ulang lengket do ijai, ulang-ulang dong do ijai. I pakorjaon pe hita sonai do. Lang boi songon sepenuh hinan tene, mangkorjahon age aha, manjalohon age aha. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, on ma situasita bani panorang on. Kan ai do, kita tidak bisa tutup mata, Kita tidak bisa berkatakan tidak. Inilah kenyataan yang harus kita hadapi dalam konteks kita saat ini. Dan ini adalah pergumulan kita yang sangat kami rasa, Bapak Ibu Saudara, ini adalah pergumulan yang luar biasa. Na maningon idompakkon hita, na maningon ihadapi hita, na maningon ijalani hita. Lang tarbaen lang, ijalani hita do situasi on tene. Lang tarbaen lang, ijalani hita do na masa on dengan rasa penuh was-was. Ai mase dong pe hasomanta, soulmate-ta, ra do lang marsisalaman be. Halani jangan-jangan atau marsihoroman. Hape soulmate ma i do. Pala bulan dua hinan sonai, yoh, lang tanggung be. Marhuningnang ma pagi sampe sore. Kenai do ge, sonari on lang be. Jaga jarak nini. Tokkin-tokkin sabun tangan in. Marsalaman pakon niombah diri, sabun tangan. Marsalaman pakon bendahara, sabun tangan. Nai ma. Kenai do ge, ai ma situasi na terjadi bani kehidupanta. Maruhur sanksi. Sanksi do di hita lalap age huja, malang tangan di dong hujon. Laho hujai sanksi, laho hujai sanksi, laho hujai sanksi. Itulah keadaan kita. Itulah pergumulan kita. Nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan. Dan dalam situasi yang seperti ini, ijon ma homa hita marnatal. Dan dalam keadaan yang seperti ini, ijon ma hita marnatal. Kenai do ge. Tentu nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan. On do na sihol ipatugah Tuhan melalui Natal. Anggo tonggor hita nongkan ai bani ayat 2. Luar biasa tene. Bani panorang parpudi on, iparsahapkon do hita marhiteihon Anakni yang hadir ada di tengah-tengah kita. On ma bani situasi na songon on, nasiam bapa, nasiam inang, bani keadaanta na songon on, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, di sanalah Tuhan hadir. Kenai do ge. Halani ibagas na bumbang do hita. Bumbang dalam kehidupan on pe bumbang. Sonaha do patar horjangku. Naha do patar klienku. Naha do patar langgananku. Langganan pe moru, klien pe moru, objek pe moru, pemasukan pe moru mungkin. Sugari dong pe na manaik pemasukanni satu banding sekian do ayah hanami. Menurut penelitian, kenai do ge. Anggo dong sonari on na manaik bana, satu banding sekian do ai i tongah-tongahta. Tapi anggo secara general, menurun do ganupan. Kenai do ge, menurun do ganupan. Inilah pergumulan kita. Di dalam situasi songon on, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bagaimana kita? Tuhan hadir melalui Natalta on, kenai do ge. Tentu on ma nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahwa melalui Natal on, songon isobut bani ayat 2 nongkan ai, bahasa kita tidak sendiri menjalani kehidupan on. Lang pitah ham menjalani kehidupan on. Dalam situasi kita, dalam pergumulan kita, dalam keadaan kita, Tuhan berempati, roh bana hu tongah-tongahta. Tentu on semangat na baru do hubanta, tentu on kekuatan na baru do hubanta, tentu on gogoh na baru do hubanta dalam perjalanan kehidupan kita tene. Melalui Natal on, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Natal artinya Tuhan hadir i tongah-tongahta. Roh do Tuhan melawat hita. Roh do Tuhan mangkasomani hita. Roh do Tuhan hadir i tongah-tongah kehidupanta. Na gabe hasomanta. Na gabe panjaganta. Na gabe ai ma sipaluah banta bani na menghadapi tantangan zaman, tantangan kehidupan, pergumulan bersama yang begitu luar biasa sondahan on, kenai do ge. Tonggor hita ma misalni pengumuman Covid ai. Domma 10 bulan. Sedo lambin moru, sedo lambin hu toruh, bahkan ro hu atasni do. Kan on do ge. Jadi, tapi ijon ma na hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahwa Tuhan hadir. Au tadingat do au bani kisah Keluaran tene. Bani kisah Keluaran, hita pe ganupan do ra mambotoh ai kisah Keluaran, ai salah satu peristiwa yang sangat luar biasa do hubangku ai tene. Begitulah dahsyatnya Tuhan manjagai halak na porsaya hu Bani. Botoh nasiam do sanggah peristiwa Keluaran, saat bangsa Israel iodoh-odoh i Masir, bagaimana cara Tuhan boi paluahkon bangsa ai, marhitehon ioh, sugari roh pe bala, misalnya air menjadi darah, roh pe bala, misalnya turun pe hirtah, misalni roh pe bala, misalni ada pembunuhan anak-anak sulung, tapi anggo tonggor hita ijai kehadiran Tuhan i tongah-tongah ni bangsa ai. Luar biasa paluahkon, mangkasomani ampa manramotkon. Tontu, nasiam bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, on do pesan Natal yang mau disampaikan oleh kebenaran firman, sehingga kita berjalan bukan di dalam ketidakpastian, sehingga kita berjalan bukan di dalam, aha do goranno ai tene, penuh dengan keraguan. Tetapi marhitehon Natal on, nasiam bapa, nasiam inang, halani Tuhan do marroh hu tongah-tongahta, on do mambaen hita mampu untuk bersemangat manlahoi lahoanta. Age pe misalni adong bisnis songon na agak lesu, kita yakin kehadiran Tuhan akan membantu kita, mangurupi hita. Kan ra do adong bisnista, anggo hinan nai ma dorasni pemasukan. Hape halani pandemi on, 80% mungkin magou. Ra do tambah uban da, anggo ibagas hajolmaon hita mamikirhon on. Kan ai do ge. Tapi kita datang, on do nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, iahapkon hanami, na sihol ipatugah melalui pesan Natal hubanta. Adong do sada pengalaman nami, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sanggah masa kecil tene, sanggah masa dakdanak. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Anggo huta nami on, on tentang huta nami do on tene. Satu kampung yang terisolir, kan ai do ge. Satu kampung yang jauh dari jangkauan, termasuk ma jangkauan pemerintah. Jadi na menarik iahapkon hanami, ongga do sada panorang, sada kesempatan orang tua nami sendiri menjadi pangulu i huta na terisolir on. Kan ai do ge. Jadi anggo idah hanami sebelum-sebelumni, ya pangulu itu biasa-biasa saja. Halani aha? Camat pe lang ongga roh hujai sali 3 tahun. Sali 3 tahun pe lang. Jadi nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sanggah panorang bapa ijai ai ma gabe pangulu, adong sada pangulu na luar biasa, on halak Karo do on tene. On halak Karo lang tanggung blusukanni. Mungkin sepadan ma ia pakon Jokowi. Blusukanni sangat kuat, age hu huta-huta bagas. Janah gati ma bana roh hu huta nami, desa yang terisolir, apalagi desa na dohorhon kecamatan, tontu luar biasa ma ra ai. Jadi marhitehon roh gati ia hu huta nami blusukan hadir, luar biasa do perangkat desa, masyarakat, apalagi pangulu. Semangatni bekerja, semangatni mangkobaskon, malas ni uhur sidea bani horja siganup ari, luar biasa. Halani hadir seorang tokoh i tongah-tongah kehidupan sidea. Kan ai do ge. Tontu on do nasiam bapa, nasiam inang, makna dari Natal ai. Kehadiran tokoh Tuhan Yesus ai, tokoh sipaluah ai, tokoh juru selamat ai, ai ma sonari hadir i tongah-tongahta ibagas uhurmu, riap pakon hita bani situasinta sondahan on. Riap pakon hita bani keadaanta sondahan on. Tontu anggo ai do iimani hita, Tuhan ada bersama saya, Tuhan ada bersama kami. Tontu ai do kemampuanta, ai do gogohta, ai do mambere semangat hubanta menjalani kehidupan yang penuh dengan pergumulan ini pada konteks kita saat ini. Kan ai do ge. On do na perlu iamenkon hita nasiam bapa, nasiam inang. Tuhan roh do hu tongah-tongahta, riap pakon hita, Immanuel pakon hita, ai ma bani situasinta, bani pergumulanta, bani keadaanta bani panorang on. Jadi anggo domma roh Tuhan sebenarni, tentu anggo betul-betul do iamenkon hita makna Natal on yang sebenarni, yakin do hanami tene, ini akan memberikan semangat yang baru. Ini akan memberikan gogoh na baru. Dan ini akan memberikan kekuatan na baru hubanta, optimisme na baru hubanta, pengharapan na baru hubanta menjalani kehidupan kita on tene. Sehingga aha, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, dimampuhon, disanggupkan, pakon dikuatkan hita menghadapi kenyataan on. Lang ibagas pikiranta lalap adong opsi-opsi buruk. Tapi iobahkon opsi-opsi pemikiranta on marsihitehon opsi-opsi na positif, opsi-opsi yang semangat, opsi-opsi yang memberikan kekuatan, halani aha? Tuhan domma hape i tongah-tongahta, simada kuasa. Botoh nasiam do sanggah kitab Keluaran ai, age pe bah menjadi daroh anggo bangsa Israel, boi do ilopaskon Tuhan. Age pe ujan batu i tongah-tongah Masir, anggo bangsa Israel boi do maluah hunjai. Adong 10 tulah ai tene, tapi maluah do bangsa ni Tuhan in. Ai ma luar biasa, janah Tuhan ai domma hadir i tongah-tongahta. Tentu mangkasomani hita secara pribadi, mangkasomani hita secara keluarga, mangkasomani hita secara sektor, mangkasomani hita bani pergumulan-pergumulan kita, entah apapun bani panorang on. Ai do nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, na gabe makna Natal, pesan Natal na sihol ipatugah ijon tene, bahasa Naibata hadir i tongah-tongahta, age bani topik mingguanta, Naibata marsahap pakon hita marhiteihon Anak ni Tuhan Jesus Kristus. Janah tongkin nari homa, nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, sihol do iadongkon hita horja banggal na mapansing. Makna ni on pe hampir sarupa tene, bahwa Tuhan ada bersama kita, riap pakon hita. Marhiteihon ipangan hita daging ni Tuhan secara simbol, marhiteihon iinum hita daroh ni Tuhan secara simbol, itu berarti, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, Tuhan ada bersama kita menjawab pergumulan-pergumulan kita. Tuhan ada bersama kita menghadapi semua tantangan kehidupan ini. Adong do Tuhan riap pakon hita. Tentu on do gogohta, on do kekuatanta, on do patubuhkon semangat na baru, ase ulang lalap maruhur sangsi, ase ulang lalap ibagas na galau, ase ulang lalap ibagas na curiga hita bani perjalanan ni kehidupan on. Tetapi puji Tuhan, marhiteihon Natal on, Tuhan hadir di tengah-tengah kita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih, diatei tupa ma tongon Tuhan sombahkononnami Bamu. Bani situasinami bani panorang on, mangahap do tongon hanami Bapa, tanpa campur tangan Tuhan dalam kehidupan kami, kehidupan kami dipenuhi rasa khawatir, kehidupan kami dipenuhi rasa ketidakpastian, kehidupan kami dipenuhi rasa curiga. Tetapi melalui perayaan Natal ini, kami diingatkan Tuhan, bahwa kami tidak sendiri di dalam menjalani seluruh situasi kehidupan ini. Tetapi oleh karena kasih Tuhan yang begitu besar, Tuhan hadir ke tengah-tengah kami. Tuhan Immanuel bersama dengan kami. Dan Tuhan akan berjalan dengan kami untuk mendampingi, untuk menopang, menguatkan, dan melepaskan kami dari berbagai kesulitan-kesulitan ini. Tarima kasih ma tongon Tuhan, ase semangat Natal on ma homa tongtong isabingkon Ham ibagas hauhuronnami haganup kuriamu, Ase turah tong semangat na baru, ase turah tong gogoh na baru, ase turah tong kekuatan na baru. Laho mandompakkon, mandalani kehidupan on, bahwa Tuhan Juru Selamat dunia ada, telah hadir bersama-sama dengan kami. Tarima kasih ma tongon Tuhan, pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu, bani hagalekon keterbatasan nami, tarlobih bani penyebaran COVID-19 on, na domma memasuki haganup lini, Ham dassa pangajaman nami. Lang ibotoh hanami halani kasat mata do ia. Atap ma dong i sekitar nami, i lobei nami, pakon aha na ijolom hanami. Tapi porsaya do hanami, gogohan do Tuhan Naibata Bapa, marimbang sengat daripada COVID-19 on. Halani Ham, halani ai tongon Tuhan, Ham ma manjagai haganup hanami kuria-Mu, sanggah i rumah hanami, sanggah mangan hanami, sanggah pajumpah pakon hasoman, sanggah hu luar, sanggah horja, sanggah ija pe hanami. Tuhan, tutup bungkus kami dengan darah-Mu yang kudus, ase monang hanami bani situasi nami sondahan on. Adong do Tuhan nami, Tuhan na gok kuasa, riap pakon hanami, pargogoi Ham haganupan kuria-Mu. Janah mungkin tongon Tuhan, domma lebih kurang 10 bulan pandemi on, bahat ma muncul dampak-dampak yang sangat terasa dalam kehidupan nami. Termasuk ma ai dampak-dampak ekonomi. Tuhan, mangelek do homa hanami, bahwa dalam situasi on monang do hanami, riap pakon Tuhan. Ase ulang longkang haporsayaon nami, ase ulang ongga longkang tenger ni uhur nami, marhitehon perayaan Natal on isegarkan kembali, iingatkan kembali, iratahkon use, Tuhan nami, Tuhan na gok kuasa, Tuhan parholong atei hadir di tengah-tengah kami, malawat, mangkasomani, manramotkon ampakon mamparmuduhon. Jamah Ham hanami haganupan, pulihkon Ham hanami haganupan, bere Ham kekuatan na humbani Tuhan, ija pe hanami manlangkah. Tarpuji ma Ham Bapa, martonggo homa hanami. Bani tradisi Natal on bage do mungkin na mudik di antara hanami. Janah mungkin adong domma hasoman nami na sedang mudik i pardalanan atap domma das. Ham homa manramotkon, manjagai pakon mamparmudu-mudu sidea. Tuhan ma tongtong hasoman nami, ija pe hanami marianan. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Kristus Jesus, martonggo marondos ma hanami, Tuhan ma hasoman nami. Amen. Galangan hubani Tuhan, ai ma hata ni Tuhan na tarsurat bani Psalmen bindu 116 ayat 12 das hubani 14. Naha ma pambolosku bani Jahowa, halani haganup pambahenanni bangku? Panginuman haluahon na huangkat, anjaha goran ni Jahowa ma hudilo. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalar ma, hugalar i lobei ni haganup bangsani. Sonari tumpuhon hita ma galanganta hu lobei on. Yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari memuliakan-Mu. satu, dua. Tes, satu, dua. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Takkan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Lebih tuan tene. Lang lebih tuan. Lang lebih tuan hadir on. Songon na bahat do ida. Lebih dari tiga tene. Lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Takkan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Takkan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Nasiam Bapa, Inang, na maposo hita ganup na hinarga ni Tuhan, sonai age nasiam orang tua nami na i rumah, na mandihuti kebaktian Natalta secara live streaming, sihol ma iadongkon hita horja banggal na mapansing, Ase nasiam pe na i rumah, pasirsir nasiam ma domu hubani na porlu hujai. Janah ipatugah hanami bani na mangkorjahon horja banggal na mapansing on hita, age na i gareja sonai age na i rumah, anggo lape angkat sidi, ulang homa ibere hita horja banggal na mapansing tene. I rumah do, bere ma lah nini. Ulang ibere hita anggo lape na angkat sidi, keluargata na rup pakon nasiam mandihuti ibadah on age i rumahta marsada-sada. Ase riap ma hita jongjong, mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 34 ayat 1 pakon 7. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dousanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur na tarsulur, ibagas Tuhannami Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhon na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini, mangkopkop hanami pardousa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami, Tuhan. Tonduymu na pansing in ma mambuka uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Tuhannami, Tuhan Jesus Kristus, na roh mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 433 ayat 1 das hubani 2. Tanah ni Jesus do ijia in, horja banggal na mapansing, ai dob sirsir nini do tarima kasih. ma anggur na pansing in parhiteian ni darohku. Arga do dao hita on ganup ijin na hinophop ni Tuhanta. Iton do ganup na margedit na songgur ronsi marmara. Jalo ma ruti na pansing in parhiteian ni daging i. Jalo ma anggur na pansing in parhiteian ni darohni. Hita ganup na hinarga ni Naibata. Iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata haluahon ampa hasasapan ni dousa halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei panghophopon ni Tuhanta Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dousani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dousa ibagas Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dousa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa i lobei hasomanta jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut hona uhum ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dousa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhan ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Iparhatongon uhurhu do. Tongon do ihoruhon, janah isolsoli uhurmu do samu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari, maluah ham humbani dousamu ai, tongon do? Tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardousa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, manghophop ham, mamorsan janah manasap dousamu, ihaporsayai ham do? Huhaporsayai do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus Kristus, ihaporsayai ham do? Huhaporsayai do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dousa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dousa ni hasoman na mardousa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita on mansopotkon dousanta. Ase sopotkon hita ma dousanta dompak Tuhan Naibata. Ase sopotkon hita homa dousanta dompak keluarganta ampakon hasomanta. Ase sopotkon hita homa dousanta dompak ganup na tinompa in. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami, pardousa do hanami humbani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hataMu. Na talup do hona uhumMu hanami sonari, pakon magira pe. Poruni ibaloskon Ham romban hubani dousanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateiMu, ibagas Tuhan Jesus Kristus, na binereMu mangkopkop hanami. Ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu, Tuhan. Maidop ma uhurMu bennami. Jalo Ham ma hanami. Sasap Ham ma dousanami. Bere Ham ma TonduyMu na pansing in bennami, ase margogoh, janah monang hanami mantaluhon sagala dousa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluhnami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dousa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam ai. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huhatahon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dousa nasiam. Riap ma hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 322 ayat 1 pakon 3. Durus daroh ni Jesus in i dolok Golgata, na Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin, sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih. Dob ai, itopiki ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma. DagingKu do on na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma homa dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohKu, na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dousa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani, ase roh ma nasiam. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. DagingKu do on na binerehon laho mangkopkop ham. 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 Pangan nasiam ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma, anjaha minum ma. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop ham, bahen hasasapan ni dousa. Minum nasiam ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsaya isi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Ya. Jadi, nasiam bapa, inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, marhiteihon situasita new normal, adong do tatanan na baru na ibahen hita tene. Sonai age nasiam orang tua nami, na dihut bani horja banggal na mapansing on, i rumahta bei, riap pakon keluarga. Ase dong do tatanan na baru, ai ma tongkin nari ibagi hanami ma daroh pakon daging ni Tuhanta hubani siparhobas. Ijon ma ibaen hanami na songon agendani, baru ibagi ma ai, baru holi hatahon hanami, angkat nasiam pangan ma, baru angkat nasiam minum ma. Sonai ma holi dob konsi serentak dapotan hita haganupan. Sonai age nasiam i rumah, anggo dong bapa, bapa ma mambagihon, anggo lang dong bapa age inang. Tapi anggo dong do na maposo age sahalaksi. Sonai ma. Dob konsi holi bagi ham da. Ya. Oh. Ya. Ase boi ma ibagi nasiam. Baru hita ganupan kuria ni Tuhan, ase jongjong ma hita haganupan tene bani ingananta be. Ase angkat nasiam ma parlobei roti. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, dagingku do on na binerehon mangkopkop nasiam, ase pangan nasiam ma. Ase angkat nasiam ma homa simbol anggur. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus do, jalo nasiam ma anjaha minum ma. Darohku do on na niduruskon laho mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dousa. Ase minum nasiam ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam laho mangkaporsaya isi, ase bani nasiam ma hagoluhan sisadokah ni dokahni in. Amen. Ya. Tunggu dulu. Hah? Cukup. Dua. Hurang. Songon na hurang. Hurang, hurang. Ea, borhat ma nasiam. Age sangkat mangumpulhon hon bahakam ma doding nin, sangkat mangumpulhon age. Halani tongkin nai lang adong mandoding be. Amplop. Oke. Ase riap ma hita jongjong, mandoding ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 315, ayat 1 das hubani 2. Sangap-sangap bani Jesus Tuhanki, na roh do hun surga hun rumahmu. Sangap-sangap bani parrohmu hu tanoh on, gabe doskon jolma Tuhan parholong in. Sangap-sangap. Haganup parmahan jalo ma tongon, barita malas uhur hu surga i. Ai saborngin on do tubuh Tuhan Jesus i, ai timbal do Ia bani palangka i. Sangap-sangap. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Diatei tupa isombahkon uhurnami hu Bamu, Tuhan. Halani idop pakon holong ni uhurMu do, boi hanami marsaor pakon Ham. Ipasompat idop ni uhurMu do homa, Tuhan, hanami manggalangkon dirinami pakon hinadongannami. Pasu-pasu Ham ma in, Tuhan, janah pasu-pasu Ham parsaorannami on, ase gabe pasu-pasu homa in bannami. Balosi Ham ma tonggonami on, Tuhan, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu. Bai hurang ni panurdukku, pajuh Ham ma ahu. Ham Bapanami pargogoh na so tarimbang. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani domma ipasaut Ham bagah-bagahMu. Pargogoh na so tarimbang do tongon Ham, janah saut do ganup sura-suraMu. Domma tongon ididah hanami, janah idai hanami malas ni uhur na pinasirsirMu in bannami marhitei AnakMu, Jesus Kristus. Tambahi Ham ma gogohnami, ase lambin talar pangidanannami bani kuasaMu, janah ase lambin talar homa pangarapannami hu Bamu. Bere Ham ma bannami uhur na mangkaholongi, tangan na mangidangi, ase boi iahapkon hanami damei na humBamu bani ganup tantangan ni goluh on. Iarapkon hanami do pangurupionMu bannami. Holong ma Ham, Tuhan. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat Natal ma banta haganupan. Tugah-tugah banta ibadah tutup tahun tanggal 31 Desember masuk pukul 4 sore. Janah ibadah awal tahun tanggal 1 Januari 2021 masuk ma hita jam 10 pagi. Tarima kasih ma. Selamat Hari Natal. Dalam Yesus kita bersaudara. Horas, horas, horas. Tetap semangat. Ada seneng. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know. I'ma be under the mistletoe. Shawty, with you, shawty, with you, under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, under the mistletoe. The wise men followed a star, the way I followed my heart. And it led me to a miracle. Hey, love, don't you buy me nothing. Don't you buy me nothing. 'Cause I am feeling one thing. Your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I will be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Yeah. Shawty, with you, shawty, with you, under the mistletoe, yeah. Shawty, with you, oh, yeah, under the mistletoe, under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe. Baby, that you love me so. Oh, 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 yeah, yeah. Kiss me underneath the mistletoe. Kiss me under the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Oh, oh, oh.